Республикӑра пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне тивӗҫлӗ шайра илеҫҫӗ. Операци хыҫҫӑн ура ҫине тӑма мӗнле майсем туса панӑ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтусен хуравне тупма Шупашкарти пӗрремӗш сыватмӑша ҫаврӑнса килчӗ. Шупашкарти клиника больницин уйрӑмӗсем ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна ачасемпе ҫитӗннисем пӗрремӗш кунтанах асӑрхаҫҫӗ. Канашра пурӑнакан Любовь Кротова та ырлӑха хӑй ҫинче тӳрех туйса илнӗ. Сыватмӑша тивӗҫтерекен пулӑшупа ахальтен мар кӑмӑллӑ вӑл. Инсульт хыҫҫӑн алли те, ури те ӗҫлемен унӑн. Халӗ чылай улшӑну пулнӑ. Канашра выртнӑ чухне эп ним те, урасем те ман чувство, урасем те ӗҫлемеҫҫӗ. Кунта килсессӗнех иккӗмӗш кунне хушӑ хама лайӑх туйма шутларӑм. Питӗ кунта вӑйлӑ ӗҫлеттереҫҫӗ, канма памаҫҫӗ. Тӑван ҫын пекех туятпӑр хамӑра кунта. Малашне те ҫак вӗсен ӗҫӗ питӗ кирлӗ пек туйӑнать. Нумай ҫынсене чӗретеҫҫӗ вӗсене. И ӗҫӗ питӗ кирлӗ. Операци хыҫҫӑн ура ҫине тӑма ҫӑмӑл мар. Пӗрремӗш утӑмсем тума чылай ҫынна робот-тренажерсем пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Зоя Краснова кунта лекиччен ура ҫине тӑма ӗмӗтленнӗ ҫеҫ. Елчӗк районӗнче пурӑнаканскер икӗ эрнерен утма тытӑннӑ. Шупашкара килнӗ малтан республиканский больницана мана Ленинградран килсе операци турӗҫ эндопротезин тазобедренного сустава. Вара эпӗ ҫавӑн хыҫҫӑн питӗ лайӑх утнӑ. Ҫав тери пысӑк тав ӗнтӗ унта каламасӑрах паллӑ. Вара кунта халь реабилитационное отделени пур терӗҫ лайӑх, ҫавӑнта кай терӗҫ. Эпӗ вара ҫакӑнта килтӗм ыйтма, мана йышӑнаҫҫӗ-и тесе. Завод тупрӑм та тӗлӗнсе каймалла лайӑх хӗрарӑм тӗл пулчӗ. Хӑйӗн амӑшӗпе калаҫнӑ пек манпа лайӑх калаҫрӗ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин уйрӑмӗсенчи пӳлӗмсем те хӑтлӑ. Пур ҫӗрте те тирпейлӗ, ҫутӑ та ӑшӑ. Ал-урана ҫирӗплетме тӗрлӗ хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Сыватасси тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ мелпе пулса пырать. Кунта ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ятарлӑ тӗрлӗ хусканусем тума вӗрентеҫҫӗ. Ятарлӑ эмелсемпе усӑ курса массаж туса сыватаҫҫӗ. Чирсем шӑлакайӗсенчен асӑрхаттараҫҫӗ. Пӗрремӗш хула клиника больницин пӗрремӗш травматологи уйрӑмӗнче аманса сусарланнӑ ҫынна сыватас енӗпе пӗтӗм майсем пур. Сыватмӑшра чирлисем икӗ эрне выртаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсен кӗлеткисене тӗрлӗ енлӗн ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫемҫетнисӗр пуҫне тӗрлӗ хускану тума та хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫапла майпа кунта пӗр пине яхӑн ҫын кирлӗ пулӑшӑва тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.